likaJesu waseNazaretha. You are the King of Kings, you are the Lord of Lords. Inkosi engahlala kwesakhe isihlala yikho. Wewedwa njengoNkulunkulu ophilayo. Oh haleluya. Siyabonga Moya Ingcwele, siyakudumisa. Kuwe izolo, kuwe namhlanje, kuwe naphakade kaNkulunkulu. Ngegama likaJesu. Bayajika abantu kodwa wena you remain the same. Baba wethu onamandla, siyabonga tonight. My God, siyadumisa igama lakho. Lona lodwa elihle liphakeme ligcwele. Uthi umhlabeleli liyabonga ngabantu, liyabonga zingilosi. Alikho elihle makho shanta. Ela mashanta la babaya. Uramakoshena makusange. Alikho elihle njengelakho. Ola baba shanta la baba yante. Kora baba shantele bekenda bosaba. Montaka pala kadosa dabaya. Zentaka pakatora baba baba. Ela makusa dabaya kanto. Rikapato shada baba baba baba. Uyabusa emazulwini, uyabusa emhlabeni, uyabusa ngaphansi komhlaba. Kondami kapashante rabababa kontaphalalala zukaphala kushante ngegama likaJesu elinamandla. Arise, King of Glory, let all your enemies be scattered. Ngegama likaJesu elinamandla. Siyabonga wena ohlezi ehlalweni, siyabonga wena busa kuze kube phakade, owenza amazulu aba isihlalo sakho. Olabashanta lababa olababashane. Siyabonga Moya Oyingcwele, siyakudumisa tonight. Khuluma nathi Nkosi, usakhe ngezwi lakho. Onda labashanta kora baba bashante bakusane. Benzele Nkosi igama lakho dumo. In the mighty name of Jesus. Amen. Asibingelele ibandla lonke. Egameni lenkosi sibingelele mfundisi wasekhaya, the man of God, Baba Fakuti Umama. Sibingelele bonke abefundisi abakhona namhlanje. Sibonga inkosi kakhulu bathandekayo. Sihambe nathi kwaze kwaba la. Amen. Namhlanje ngi right, my wife is here. Praise God. Yeah, uNkulunkulu wambusisa with a suitable helper. Amen. A fitting one. Glory to Jesus. Sihlezi kahle kakhulu. Nabantwana uNkulunkulu asibusise ngabo. Sibona uNkulunkulu ke ehamba nathi. Kule minyaka embalwa sisemshadweni. Alibonge igama lenkosi. Isingaka 18 Jesus. 18 years. Yes, Lord. Sibonga uNkulunkulu kakhulu. Umusa othandekayo. Umusa is a grace of God. Kuhlala kahle emshadweni. It's not by our power, but it's by the grace of God. Ngicela ke siqhubeke ne subject yethu about a travailing prayer. Siqhubeka la sigcine khona izolo. Amen. Amen. Travailing prayer. Praise the Lord. Sifunde ke Galatians 4 verse 19 and also Colossians 4 verse number 12. Galatians 4:19 and Colossians chapter 4 verse number 12. Galatians chapter 4, verse 19. My little children, for whom I labor in birth again until Christ is formed in you. So you underline igama elithi labor. Amen. Amen. My little children, of whom I labor. Amanye athi I travail in birth. Amen. My little children, of whom I travail or I labor. It's one and the same word. Praise the Lord. Uthi ke nginemhelo ngani Magalatiya up until Christ is formed in you. Amen. Lamagama athi up until Christ is formed in you tells us ukuthi when you travail up until something happens. Praise God. Up until something manifests. Up until something take a form. Praise the Lord. Of whom I travail, of whom I labor, until Christ is formed. Amen. Amen. So, travailing prayer is a very important prayer because iyona eyenza ibandla lize experience some new dimensions. Abonga igama leNkosi, new dimensions, because kuyatravelwa la endlini. Abonga igama likaJesu. Akuthandazwa nje just general, or I mean to say akuthandazwa religiously ngokwesiqhelo, but sithandaza umthandazo that are led by the Spirit. Then Colossians 4 verse 12. Epaphras, who is one of you, a bond servant of Christ, greets you, always laboring fervently for you in prayers, that you may stand perfect and complete in all the will of God. Wenzani Epaphras? Always laboring fervently, alibonga igama leNkosi, for you in prayer. For you in prayer. Epaphras always laboring fervently for you in prayer. Yeah. So this is not an ordinary prayer. This is not an ordinary prayer. Glory to Jesus. Amen. Now, sithe travailing prayer is the prayer that gives birth to new things. Alibonga igama leNkosi. That give birth to new things. Ukusho ukuthi uma nje ufuna ukuthi uthi give birth to new dimensions, it's either in your life, in your ministry, alibonga igama likaJesu. Amen. In your family, in your business. Alibonga igama leNkosi. Le umthandazo lo esikhuluma ngawo wokutravela, umthandazo ozalayo that gives shape nasezimweni esisuke sikuzona. Yes, sir. Alibonga igama leNkosi. Uma ufunda ke, ngishilo izolo ukuthi uma ufunda about abantu who engage with traveling prayer, bethandaza, alibonga igama kaJesu, there are many stories that have been told of people who engage in traveling prayer until abanye uthola ukuthi I think it's John Wesley, if I'm not mistaken, la ayethandaza khona there were holes in the ground la ebeguqa khona ngamadolo ethandaza, alibonga igama leNkosi. And umthandazo lo ongawenzi nje uvisita emthandazweni khona, bazalwane, ngiyafisa ukuthi ngi-emphasize ukuthi this kind of prayer awuzifaki the more you get used ekuthandazeni akhona ama dimensions. Umoya ongcwele akufaka kuwo. Ngikhona abazalwane. Ngokuqala funa ukukhulekela indlala yokuthandaza. Kube ne-hunger for prayer. Amen. Siyamsana bathandekayo. Yes, sir. And uzobona ukuthi i-prayer idila nawe kakhulu ngaphezu kokudila nezinto. I-prayer idila nawe kakhulu ngaphezu kokudila nezinto. I-prayer yenza wena. Wena while u-intercede for izimo ey'thile, kodwa on the other side okuningi uNkulunkulu akwenzayo ukwenza kuwena. I-prayer ishape wena, imolda wena, igrooma wena. Hallelujah. Amen. In such a way that the more you pray, uNkulunkulu ekwenza lapha emthandazweni, ekuprepare, ekushape, ekugrooma, eh? uNkulunkulu ugcina eseyitholela umuntu angamsebenzisa ngoba nangu umuntu ethandaza. Nikhona bathandekayo? Now, funa uthandaze up until you become a servant in prayer, being used by God. Ube othola uNkulunkulu ukuthi angakusebenzisa akuthole emthandazweni. Praise the Lord. uNkulunkulu akakwenza ke after some time, a period of time, uthandaza akwenze to become a gatekeeper of your family. Praise the Lord. Unyanywe ngamadimoni amadala akade kusi family yakho. Akunyanye ngoba manje the more you pray, uyarise uthatha irank ngaphezu kwawo. Sanibonani bathandekayo. Sanibonani bathandekayo. Uyarise. Uqala uba isitha samadimoni asekhaya. Ngoba ayikho ifemeli engenamadimoni. Ayikho ifemeli engenama-attacks. Ayikho ifemeli engeyona i-target kuSathane. Ayikho ifemeli engenanto ongayithomba ukuthi this thing is a thorn in the flesh in this family. Praise the Lord. Now the more you pray, uNkulunkulu uyakugrooma akwenze and then you become a gatekeeper of your own family. In such a way that i-presence yakho in the family iba umthandazo ngokwayo. Ubukhona bakho kusho uba khona kweprayer. Ungazange usho lutho. Siyamsana bathandekayo. Ungazange usho lutho ngoba usuthandaze, i-altar yakho yomthandazo. Khona bathandekayo. Usuthandaze waze wajika wena waba i-altar wena ngokwakho. You become a mobile altar. So i-presence yakho isho uba khona kaNkulunkulu because i-presence yakho isho uba khona kwe-spirit of prayer. My God, bazokubosha one day. If ifamily yakho kuyifamily engasindisiwe, kuyifamily yama evil altars, bazohamba hamba baxoshe ngoba i-presence yakho will dismantle iyohlakaza ibreak ama powers ama altars asekhaya lakini angabe sasebenza. Angabe sasebenza. Oh, nikhona embathaneni. Kunezinto eziyophelwa isikhathi the more urise emthandazweni. Because to spend time in prayer, impilo yakho yomoya ayikho stagnant. Nikhona bathandekayo. And uNkulunkulu uMoya Ngcwele uya ngokuya kunama skills owathola ngoMoya Ngcwele emthandazweni. Amanye ama skills e spiritual warfare, how to fight izimpi zikamoya. Lapha emthandazweni unikezwa iwisdom. Incwadi yeZaga, I think it's chapter 2 verse 3 and 4, if I'm not mistaken. Mukhona bathandekayo. If ukukhala ngokuhlakanipha, if you cry for your understanding, if you cry for wisdom, crying in the Bible is praying. Oh. Akubonke abaninkosi. Awukwazi ukuba umuntu othandazayo ulacke iwisdom kaNkulunkulu. Awukwazi futhi ukuba umuntu othandazayo ulacke uba sensitive in the spirit. Umuntu othandazayo uba sensitive in the spirit in such a way that usheshe ezwe if there are strange spirit. Nengane yakho nje usheshe uyithole masinedimoni lokugila, uyosho uzoqala, yabona ke la. Ayikho into ethatha ngesurprise, usheshe uzwe. Ingakaganga ngisho, ungayiboni ukuthi ingane yakhe isiyaganga, usheshe uzwe, uyafila. And enye secret la ekuthandazeni, into oyithandazelayo uNkulunkulu ugcine esek-entrusta ngayo ngoba uyayithandazela. Kufanele bandla ethandazela indawo ekuyona, yabo. Njengoba sila ezulwini, we must not make no mistake, we must keep on mentioning this land, ngoba uNkulunkulu akwazi ukusinikeza indawo esingayithandazela. Singaba kuyo, kodwa masingayikhulekela, akwazi ukusinikeza, akwazi ukusi-entrusta ngayo. Lento ngiyiprovile, bathandeka bankosini. The more you pray about the land is the more uNkulunkulu, abantu uNkulunkulu ubaphusha abayise lapho bethandazelwa khona. Kunabantu abalethwa inkosi singazange sibavamele, singazange sibaye sibahambele emakhaya, balethwa inkosi ngoba i-altar esiyibiza la, sibabiza kule altar, na bagijima bayi-altar babizwa kuyo. Ake sithi glory to Jesus. So isecret ke leyo. Kufana nokuthandazela ifamily yakho. Ngikhona, bathandekayo. Uba isethemba somndeni. Kwesikhathi ukuthi you are young. Kodwa uyathi uyabathandazela. uNkulunkulu abanikeze authority yokubalika, akunike authority yokubalida. Mabe nenkinga beza kuwe, bayeka amakhehla amadala, beza kuwe. Because you warn them in prayer. Your working place, la usebenza khona, la usebenza esikoleni, la usebenza kuphi. Uma uthandazela indawo osebenza kuyo, uyayiwina leyo ndawo. Yo. Uyayiwina leyo ndawo. Yo. And the secret of prayer. Uyayiwina leyo ndawo oyibiza emthandazweni. So the more you travail and you train, you travail, uNkulunkulu prepares you, alibonga igama kaJesu, up until you become a ready material to be used by God, to be sent by God. And uNkulunkulu abathembe futhi, ngoba la uma uthandaza ugcina uNkulunkulu esakwenza uba yi-confidante yabantu abanama challenges. Confidante kusho ukuthi ungumuntu okukhulumekayo naye izinto ezinzima, abantu babesho ukuthi ngeke bazizwe ngawo. Hallelujah. Alibonga igama kaJesu. Akwena hamba ufuna ama challenge abantu. Ukuthandaza kukwenza abantu babe drawn to you. Bakwethembe. Do you know ukuthi umuntu othandazayo ufana nomuntu anointed? Alibonga igama kaJesu. You don't have to perform. You don't have to do something before you can see that you are anointed. Uhleli phansi nje. Ungezanga lutho. Unjalo umthandazo. Nikhona, bathandeka? UMoses wahlala noNkulunkulu 40 days and 40 nights. Alibonga igama lenkosi. Ukuhlala noNkulunkulu kuyakujika. Amen. And unfortunately or fortunately, uMoses yena wayengazi ukuthi he is transformed. Wayengazi, kwazi abantu. Yes, sir. Kwabona abantu, kwaba ngabantu, kwaba uIsrael lapha yasendawo. Bathi Moses, zimbozo, uyasixhopha. Eh? Hey, ukungazi okumnandi lo. Uyazi ukungazi ukuthi ugcotshiwe, ukungazi ukuthi kudlula kwakho phezu kwakho, ungazi okumnandi kakhulu. Ukungazi engakufuni, ukungazi kaSamson. Uyakwazi ukungazi kaSamson, kuthiwa wayengazi ukuthi uNkulunkulu usukile kuye. Wathi ngizovuka njengemihla ngibulala amaFilisti, engazi ukuthi anointing isukile. Kodwa uMoses wayengazi ukuthi iglory phezu kwakhe. Kwakwazi abantu. Amen. uSamson wayengazi ukuthi igazi lisukile. Yo. Kwazi amadimoni. Kwazi amaFilisti ambiza wathi wozosidlalela, engazi. Kungcono ukungazi ukuthi ugcotshiwe kunokungazi ukuthi alisekho ugcobo. Yo. Many stories that have been told ngama revivals ey'khathini ezidlule, siyathola ukuthi these revival were birthed by traveling intercessors. Alibonge igama kaJesu. Traveling intercessors. Now lento ke iyasitshela ukuthi umkhuleko lo we-traveling that can give birth to a revival. Alibonge igama kaJesu. Amen. Where we labor passionately until the baby revival is born. Amen. Praise God. Hallelujah. The baby revival is born. Now, ngithe awukwazi ukungena nje uyithole usuku traveling. Bonke kaJesu. You must conceive something in your spirit. Amen. Amen. You must conceive God's agenda is either for your family, for the land, for the church, for the season that you are in. Ikhona into okufanele ukuthi ikutrouble emoyeni wakho. Amen. Iphushe imithandazo yenu. Yes, sir. Yes. Lo trouble la iwona ozokwenza ube nama groanings that cannot be uttered. Unotrouble, unento ekuhlupha in your spirit. Kwesikhathi uNkulunkulu abeke nje into estrong, athi khulekela ibandla, kwesikhathi athi khulekela abantu abathile, but angakunikezi i-clarity ukuthi what to pray for specifically. Alibonge igama lenkosi. Kodwa abeke a very strong feeling. Yilapho ke sesibone khona importance of praying in the spirit. Ukuthandaza ngomoya, ukuthandaza ngelimi kukusiza namhla ungazi ukuthi uzothandazela ini. Bible yasikwazi ngakhuleka ngendlela efanele, kodwa uMoya oNgcwele uyasiza. With groanings that cannot be uttered. So uNkulunkulu ngisho ukuthi ke la kwi traveling uyafakwa. You must grasp something with your spirit. Amen. Alibonge igama lenkosi. Hallelujah. You must grasp something with your spirit. Uhlushwe ilento. And i-traveling prayer, i-prayer ongayiyeki ukuyithandaza up until this thing comes to an end. Hallelujah. Hallelujah. Elijah wathandaza waze wahlangana amafu. Alibonge igama kaJesu. Wayibona information of a rain. UNkulunkulu ebekade ekhulume ngayo ku chapter 18 verse number 1. But go and show yourself to Ahab because I am about to send a rain. Wahambe ekhulelwe. A word of a season. Izwi leseason, izwi leseason revival elivela kuNkulunkulu, wahambe ekhulelwe. Yilona elamenza wanyuka intaba iKarmel. Wathatha ikhanda walifaka phakathi kwamadoda. He was traveling, giving birth to a rain. Hallelujah. Sikhona, bathandekayo? Amen. So uyafakwa. When you travel is when you pray God's desires. Eh? Amen. Is when you are troubled by God's feelings. It's either about somebody, about the church, about the family, about the land, about the country. Amen. Nikhona, bathandekayo? uNkulunkulu afake strong feelings in your life, in your spirit. And then you begin to pray. Those strong feelings. Ngalekathi uwa embrace. Wenza njani? Yes, uwamukela emthandazweni. Sometimes uzufaste ukudla. Nikhona, abathandekayo? My God, my God, my God, my God. Uthandaza usungene kwi-level where uthandaza ungabi namagama aclear ukuthi uthini uNkulunkulu. Sometimes you make some noises, some sound. I'm to say wenza ama sound athile ngomlomo wakho, ngoba ukuthandaza akukhona ukukhuluma kuphela, inkulumo ezwakalayo, ama sound owenza. Uthini? Uthi no, angidaliwe nceku kaNkulunkulu. Bengithulula umphefumulo wami. Onda labakushanda. Bengithulula, I was pouring my spirit or my soul. For those sounds owenzayo ubanjwe ama feelings kaNkuluNkulu, uNkulunkulu efaka utrouble emoyeni wakho, efaka utrouble emoyeni wakho. Uthi uyaphuma kwi-fasting, ngathi buyela. Kuyezwakala, abathandekayo? Uthi uzama nawe manje ukuba normal, fana bathi buyela, ngoba uhlushwa. Now those are seasons of travailing. Those are seasons of travailing. Now you must be taught to respect those seasons, to pay attention to those seasons. And those seasons zisho izikhathi zikaNkulunkulu. Khona, bathandekayo. Those are chronos moments. Asithi chronos moments. God moves with times. And izikhathi kaNkulunkulu azokwenza abantu. Amen. Azokwenza abantu. Now, uAbraham noSarah badlulelwa isikhathi esibizwa ngeChronos. Isikhathi sabantu leso. Isikhathi semvelo leso. Isikhathi sewashi, isikhathi sonyaka. Kodwa uNkulunkulu wa-introduce isikhathi esibizwa ngeChronos. Those are God's seasons. Window. Ukhona, bathandeka? EsikaNkulunkulu isikhathi asihambisani nesikhathi esidaliwe. Kunesikhathi esiyindalo, that is Chronos. Bese isikhathi, bese nesikhathi sikaNkulunkulu esisha amasizini kaNkulunkulu, that is Kairos. Akubonga igama leNkosi. So kuyenzeka ukuthi wena ube neworry ukuthi lento usuyikhulekele sesihambile isikhathi. Chronos, kanti uNkulunkulu akasebenzi ngeChronos, usebenza ngeKairos. Kwabonakala ugogo na 90 years ehamba iclinic. Ugogo na 90 years ehamba iclinic. Efikelwe iKairos. Ebamba iqueue, ebamba ulayini namantombazana o-21 years. Kuthiwa next, nogogo usala sondela. Kuthiwa next, gogo usala sondela. Ufikwe iKairos. Isikhathi esingenandaba nesikhathi sabantu. Isikhathi esingenandaba nesikhathi sabantu. Isikhathi esifohlayo. Isikhathi sama-breakthroughs. Kuyezwakala, bathandekayo? Isikhathi esingenandaba nesikhathi. Isikhathi esishopo esifohlayo. Isikhathi esingenasikhathi. Isikhathi esithathelwa isikhathi. Kuyezwakala, bathandekayo? Eliswa uSara wahleka uma uNkulunkulu ekhuluma nabo babezokhula. Leli gama lakhe lisho ukuhleka. Wahleka uSara. Ehleka inkulumo kaNkulunkulu. Now, la kwi-travailing prayer, i-prayer le most of the time e-introduce a new thing. Whenever God is about to do a new thing, ufaka abantu abathile kwi-travail. Mangizozama uJesu, kwafanele bekhona uAna ethempelini, travailing, ekhonza inkosi ngokuzila nokufasta, ngokuzila nokuthandaza. Khona, mntandekazi, njalo uma kuzozaleka into, whenever God is about to introduce a new move, there must be a travailing prayer. Makuzokwehla amandla kaMoya Ngcwele, kwakumele kube khona abantu aba-120 praying in the upper room. Glory to Jesus. Njalo, whenever there's going to be a move of God, there must be people abathandazayo. Waiting upon the Lord. Ku-chapter 4, Book of Acts, uverse number 31. Uma kuzokwehla amandla kaMoya Ongcwele kuze kwenzeke i-earthquake, kwakufanele khona abantu abathandazayo. Kuthiwa after they had prayed, the place where they were assembled together was shaken. There is no revival without prayer, especially traveling prayer. Now, we're going to look at some signs. Ukuthi imaphi ama signs ozibona ngawo ukuthi I'm in a travail. Nikhona bathandeka? Amen. Glory to Jesus. Bathandekayo. La emthandazweni uMoya Ongcwele uyalalela ne. Uma nje ufuna ukukhula as a prayer warrior, as an intercessor, as a someone on a strong page yokuthandaza, listen to the Holy Spirit. Amen. Ukuvumele ukuhlukunyezwa uMoya Ongcwele. Ngoba uzohamba hamba cishe appetite yeyinto eyithile. Kuyezwakala bathandeka? Acishe appetite yeyinto eyithile uMoya Ongcwele. Sometimes uNkulunkulu ahamba hamba afihle ebantwini abathile. No, don't be exposed now to these people. Akuxhatshele nokunakele lutho, sihamba noMoya Ongcwele. There's a school of the Spirit. There's a school of the Spirit. There's a school of the Spirit. So if you want to become someone who is prophetic, listen, obey the Holy Spirit. Uyezwa bathandeka? Now, the more uhamba noMoya Ongcwele, uMoya Ongcwele kwesikhathi uyakuncisha izinto ezingama self interest. Akuncishi ingama self interest. Uzohamba uhambe ugcine usumuntu enje ukuba wedwa. Usijabule kakhulu isikhathi uwedwa. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Abantu, oh my God. Abantu abahamba noMoya Ongcwele, they enjoy to spend time alone. Give them quiet time. Praise the Lord. Banikeze uChristmas. Akubonge igama kaJesu. Hallelujah. Kwesikhathi uma noma uzo drive uhamba wedwa emotweni, uthola isikhathi as an intercessor. As someone who has fallen in love with the Holy Spirit. Oh my God. Oh my God. Do you want to be prophetic? Obey the Holy Spirit. Be prayerful. Wonke umuntu osindisiwe une-character yokhozi. That is why iBhayibheli malikhuluma ngathi kuyindawo isifanisa ney'nkozi. Those that wait upon the Lord shall renew their strength. And they will mount up not like chickens, like eagles. As a character of a spirit-filled believer, a prayerful someone, eagle character. Amen. Now, ukhozi isilwane esihamba sihamba sibe nesikhathi sisodwa edwaleni. Khona bathandekayo. Si lo mlomo lo o-strong sihambe siwushaye edwaleni uhliphuke. Simbocule amazipho amadala, umlomo omdala, bese nama feathers lawa siwakhiphe, bese siyahlala sichochomba lapha phezu kwedwala, siqhume inzipho ezintsha, mlomo omusha, si receive a new eyesight. Ukhoze even nje uyabona wena one free wifi ekhaya, hamba ufungene ku-YouTube, ubhale uthi "lesson of an eagle", izokuvezela ama video clips, amanye ngo 7 minutes, amanye ngo 8 minutes, ngalenkathi iqhamuka i-eagle, bese beyabhala imibhalo, bathi this is the lesson number one you can learn from the eagle, this one. Lesson number 2, verse 1. And those lessons are so spiritual. Amen. Akulungile njengenkolo. Uqeda inyanga yonke ungazange ube wedwa. Loma umlomo wakho ugcina usuguga uthi ugcwale indaba. Amen. Nendlebe yakho isi-enjoya ukulalela indaba indlebe yakho. Kanti indlebe yomzalwane fanele icotshwe, ingayi-enjoy nje indaba. Umuntu ake ngikhulume strong, umuntu uma ephiswe ukuhleba angazophiselwa kuwena. Uma ephiswe ukuhleba azi cha cha uphiselwa ke. Yeah. Ayengcini. Indlebe yami akomgqomo okubona wonke udoti wendaba. Le ndlebe le is sharpened to hear the voice of God. Not ukuzwa iy'ndaba zabantu ukuthi lo senzeni, lo sekunjani, lo sekunjani. Amen. Futhi uma usuqala ukubona uletha indaba ake sithandaze mzalwane. Ake sithandaze. Bonke amaJesu sithandaze. Ungabi easy uku-approacheka ngendaba. Isuke wrong, uyabona ususakhonta wrong ke nawe. Umuntu nje mayiphisiwe bese cabanga wena. Khonto wrong now. I'm telling you khonto wrong now. Khonto esukile kuwena. Khonto esukile kuwena. Umuntu mayesuthi indaba acabange wena ake ngifane sibangani. Ucabanga ukuthi uma usuthandaza uzokwazi ukubhobokela kumoya. Now, I will give you some signs. Amen. Because I believe God is raising intercessors in this land. Amen. God is raising prayer warriors. Amen. People who will take this teaching very serious. Hallelujah. Very serious. This is how we can grow in the Lord, especially in the ministry of prayer. Bathandekayo. Awukwazi ukuba umuntu othandazayo bese uba careless in your conduct. Ube umuntu oziphethe isinoma esikanjani. Umoya oyingcwele lapho emthandazweni ukufundisa ukuba yinono. Nelazi inono? Awubidlapha uprayerful. Uba yinono likamoya. Uyakhetha ukuthi yini engakhuluma ngomlomo wakho. Yini engayilalela. Yini engayibuka. Awudli yonke into. Awudli yonke into ngoba ubamba isikhithi ukuthi into umuntu ayiyo into ayidlayo. You are what you eat. You are what you eat. Mawudla indaba nje uyozamula zona ke indaba. Amen. Mawudla indaba uzamula indaba. Now, so what is travailing prayer and how can I know whether I am engaged in travailing prayer or not? Praise the Lord. Amen. Right. Isign yokuqala. There are seven signs of travailing or of labor ward prayer because travailing is a labor ward prayer. Amen. Amen. Mthandazo ozalayo. Yes sir. So uma utravel usuke labor ward. Lapha labor ward ayizwakali language kamama ukuthi uthini ngale nkathi ephusha ekhaya kodwa khona uyakhuluma. Two people in labor ward. Eh? I-midwife nalo othethayo. I-midwife imele umoya ongcwele odeze kumotivate ekukhuthaza. Amen. Eh? Loyo othethayo laphayana umele umzamo osemthandazweni. Kezwa abathandekayo? Now, akayeki up until something manifests. Amen. Something manifest. Same thing applies. Now traveling prayer. Akuwena othi amen overline. Uvala ngoba sekune manifestation. Amen. Now, sign number 1, long hours of prayer. Asho sonke. Long hours of prayer. Can you say that again? Long hours of prayer. Umuntu ke owe-travailing prayer, isign yokuqala le. He spent long hours. La ngibhalile ukuthi most women experience labor for several hours. After several hours of pain, the woman will give birth to a new baby. Praying for a long hours gives birth to new spiritual things. Just as there's no baby without labor, there will be nothing new spiritually except you labor in prayer. Amen. Alibonke igama leNkosi. You labor in prayer. So la kwi-travailing prayer ke iba nalokho le ndlela yokuthandaza noma lolu hlobo lomkhuleko lukwenza ukwazi ukuspenda more time. Wena you are not aware. Ngoba you are being pushed by something. Yes, sir. It's not you. Nikhona bathanda? It's not you. Ikhona into ekutrappishayo. Yes, sir. These groanings that cannot be uttered. Uthandaza ungasinaki isikhathi. Akubonge igama kaJesu. Sikhona isikhathi sika mama mayikhetha lapha ebhodo ukuthi akake ngisesikhathini. Kodwa ethe ngasibukile isikhathi, we spend more time pushing. Spend more time pushing. So travailing prayer, one of the signs is long hours of prayer. Because laphaya you partner with the Holy Spirit. Umoya Oyingcwele take over. Eh? Umoya wakho uyathandaziswa. Umoya wakho uyathandaziswa. Imbathana. The prayer at travailing, you pray from your spirit, being helped by the Holy Spirit. Yes, sir. Amen. So that is sign number one. Hannah had to spend time eShilo. Alibonge igama kaJesu. uNkulunkulu ngoba sithi la i-traveling prayer is one of those prayers uNkulunkulu asifaka kuwo. Sometimes if God want to introduce a new move or a new season. Yes, sir. Amen. Amen. So there was a time by Israel, a dark age or dark ages. Eh? IBhayibheli lithi it was rare in those days ukuzwa fresh message from God. There were no prophet. Then uNkulunkulu wayesethi, "No. Kule ndoda enabafazi abaningi, ake ngithathe umfazi oyedwa ngimvale isibeletho ngoba kufanele ngizame umprofethi lesizini." Isibeletho sikaHana sesingavalwa ngamadimoni. Do you know ukuthi uNkulunkulu akaswele ukuthi angavala kuwe uma efuna attention yakho? Akaswele thina akayivala uma efuna attention yakho. Wavala isibeletho ngoba efuna lo mama, emfuna e-altar. And most of the times izinto osuke ngazo kusuke ngezona ezobenefita wena. Yes, sir. Kunjalo. UHana uthandazile, being pushed by God to the altar of prayer. Alibonge igama kaJesu. This woman kwafanele agive up. Kwafanele agive up. If uHana wayethandaza umkhuleko ordinary engazange athi grasp what grabs God's heart, angazange abambe into ehlupha inhliziyo kaNkulunkulu ngalesi sikhathi, wayezogive up. Hana was traveling. Wayengakhuleka umthandazo ovela kuye. Wayengakhuleki kuphela ngoba edinga umntwana. Ikhona mthandekazi. Kodwa uNkulunkulu wafaka ama feelings emoyeni kaHana. Ukuthi noma uHana enga discourage ekhaya, bekhona izinto discourage ekhaya nasenkonzweni, inga understand ukuthi la thandaza ngakho, kodwa uHana anga give up. Into emenza anga give up uHana, ama feelings afakwa uNkulunkulu emoyeni wakhe. Athi noma ekhaya ngingathatheki serious, ngikhona abathandekayo, yes, nasenkonzweni ngimisunderstandwa, kodwa manje I'm being troubled by something. I can't get rest kulento up until iziphele in my spirit. So uHana wayethandaza, uSamuel emuzwa emoyeni. Hallelujah, amen. And uNkulunkulu wamenza uHana wa-understanda ngomoya, ngoba nama vows ayawenza wayengawenzi nje ngoba evela kuye, kodwa I believe ukuthi umwenzo wam influence ngandlela thile, ngoba vele uSamuel wayedinga for the nation, not for the family. Oh, Samuel wayedingeka for the nation, not for the family. So uMoya oNgcwele wamenza uHana la wenza ama-vows, ngoba ezinye zezinto esizenza e-altar, e-altar senza ama-vows, senza izifungo. Yes, sir. Wenza ama-vows uHana, wathi, "Nkosi, alright, lo mntwana uma unginikeza yena, ngizophinde futhi ngimdedicate kuwe, uzoba umntwana wasethempelini." Wathi uNkulunkulu, "Uzofike khona ke, uzofike khona vele." Vele ngifuna lokho. I am after a prophet. Praise God. And lo mntwana mangabe emzala wakhula exactly according to the vows. Izinto ozishe altar ngenxa yabantwana bakho ziyohamba kanjalo. No devil will stand against it. No devil will stand against it. Ama vows owashe altar ngefamily yakho, ama vows owashe altar ngabantwana bakho azohamba kanjalo. Ake sithi ngegama likaJesu. Ake sithi ngegama likaJesu. Azohamba kanjalo, and the devil is a liar. Ama vows enziwa altar ahamba exactly. Kwala noma leli thempeli linabantu abasha abacorrupt, abalala nabesifazane phakathi ethempelini, kodwa same temple kwaphuma umfana opure, kanga affectwa corruption yabantu abasha abalala naye uyena kwithempeli lona. Kuphose kulokho ukuthi njengomuntu omusha ukhulu ungcwele among young people abakhona. You see? Sizwa ama-report awu-2 angafani. I-report esizwa ngoSamuel ekhule ethempelini, i-report esizwa ngamadodana ka-Eli, same temple, ayifani. I-report esiyithola ngamadodana ka-Eli is very evil. Kuthiwa ayengamazi uNkulunkulu amadodana ka-Eli. Ezethempelini, ezela ngumpriest, akhule ngamazi uNkulunkulu, engamesabi uNkulunkulu. I-report esizwa ngoSamuel from the very same temple, kuthiwa wakhula umfana phambi kaJehova. Oh, bazalwane bami, Nkosi. May the Lord raise our children like Samuel. Abakhula abantwana bethu phambi komphongolo. Abakhula abantwana bethu kwi-presence kaNkulunkulu. Kune generation ene youth eso corrupt, ekwazi ukujola iculi worship team, ekwazi ukujola iqoqa iminikelo, ekwazi ukwenza ama-appointment, beka kuma-convention kanti benza appointment. May our children grow like Samuel. Glory to Jesus. Full of power, full of the Holy Spirit. Umfana wayemane eshintshashintshe ke nama-dimensions ogcobo, ngoba njengoba wakhe nje emthungela ijazi, emmonitha year after year, uthola ijazi elisha. Abenjalo abantwana bethu, unyaka nonyaka ugcobo olusha, unyaka nonyaka ingubo entsha kamoya, unyaka nonyaka new dimension in the spirit. Khola bashanta. Khona abathandekayo. May the Lord raise Samuels. Abazokhula contrary impilo yamadodana kaEli. Ngoba sekhona umzimba omhlala amadodana kaEli. Hallelujah. Oh, wakhula umfana enga-affectwa i-corruption esethempelini. Oh, wakhula. Imfihlo lo mfana kuthiwa wayelala eduze komphongolo. Wayelala eceleni kwe-presence ka. Oh my God, wayelala eduze komphongolo. That was a secret of Samuel. Asifundise abantwana bethu ukuthandaza ukuthi kuyalalwa emphongolweni. Kuyalalwa kwi-presence kaNkulunkulu. Oh, bathandekayo. Don't allow your child kuba yilo lengazange ithandaze. We need to teach our children how to pray. Njengoba uSathane efundisa abafana ngaphandle ukubhema iwunga, asibafundise ukubhema umoya ongcwele. Ukubhema umthandazo. Bayinsuku zokubhema lezi. Kuyabhenywa. Kuyabhenywa. Hallelujah. Kuyabhenywa. Kuyabhenywa. Asingayivumeli uba nasebandleni sibe nabantu abasha abathule. Abathule. Noma kuthiwa kuyakhonzwa on Sundays, sithi kunjani komahlangano omunye siprofetha abasho lutho bona. Nkosi yamoya. Kodwa amagogo nje laphayana nomama ihlezi phansi. Sign of a problem Oh, in the house. Kanti isizini abakuyo kuthiwa our sons and our daughters will prophesy. Ngabe ngaprofeti benzani? Our young men will see vision. Ngabe ngabona umbono bebabona. Fanele ihluphe leyo nto njengebandla. Ukuba nento ethule. Inkosi. Inkosi bazoshada babe ngama elder lokubathula bebasha. Bazoba ngama elder baphathe ibandla bethule. Awu mama. Ziphungushe laSamson lezi. Eyidinga ukulayitwa. Yibona ofanele basinikeze inkinga simana sihlole iprofet. Oh Nkosi yami. Sunday after Sunday abantu abasha bakhala. Manje babethule. Yileyo nto fanele ihluphe ngabantu abasha mabe right with God. Mabe right with God. Abantu abasha bathule nje. Uthi umhlabeleli silifuze lelo bandla elaqala laboSesu. Ibandla labapostoli lalibathagetha abantu kubabhatiso lukaMoya oNgcwele. And it's why they sent Peter and John laphaya eSamaria ukuthi bayokhulekela amakholwa asanda kusindiswa ukuthi agcwaliswe ngamandla. Ngiyezwakala bathandekayo ukuthi bagcwaliswe ngamandla kaMoya. Glory to Jesus. Ngiyezwakala bathandekayo. Na ukudla kuyazilwa sifaste, sifastele iPentecost. Awu kodwa ngikhona abathandekayo. Ngikhona abantu abathandekayo. Kuyafasta kuzila ukudla sizilele iPentecost. Ukuthi umoya ongcwele ehla. Naba abantu abasha. Layitha Nkosi. Bangathulishi. Alibonga igama lenkosi. Amen. Bangathi and sijabulela lokho ke thina ukuthi abantu abasha basihluphe enkonzweni. Basihluphe ngeprofetho. Basihluphe ngama visions. Sithi bambe ngakho. Amen. Kunokuba sikhonze nabantu abasha bathule. Abangahluphi ngalutho. They don't come with visions. They don't come with prophecies. Eyidinga ukujajwa, eyidinga ukuhlolwa. Kwesinye isikhathi usiza isiprofethi ukuthi hayi lesi sisasho nje ukuthi lo uyathwasa ithwasa. Kodwa singasidiscourage. Kuyezwa bathandekayo? Asimdiscourage. And futhi abantu mangabe besakhula kwi-operation kamoya, siyawaziba ama-mistakes abo. Siyamziba nje. Sizwa khona ukuthi akushaya itelefoni, simzibe ngoba si-understanda istage akusona. Siyamziba, sicapitalize kakhulu nge-teaching. We will teach more than correcting. We will teach more, we'll bring more teaching than correction. Oh, bathandekayo, bathandekayo, ngaphandle ama-teenagers asebenzela i-kingdom of darkness and aya-excela, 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 ayakwazi ukuba ngama-principalities of some areas. Ama-teenagers, i-teenager ine-principality, licontrol ama-morals e-community. Thola ukuthi kule community akufetshwa. I-spirit, i-principality yaleyo area spread that spirit. It becomes a system, a common thing, a pattern of the land. It becomes a pattern of the land. You see, umbuso omnyama awusebenzi nezalukazi namakhehla, usebenza ngabantu abasha. Umuntu omusha, umuntu okusebenza, full of energy. So le energy yena mayihlangana namandla kamoya, manje udlame lolo embusweni kaSathane. I-energy yokuthi musha plus the power of the Holy Spirit, udlame. Yes, sir. Hallelujah. Awu bathandekayo, ake sibalayite mana, ake sibalayite, ake siye uNkulunkulu ngabo, ake sicele iPentecost. Haleluya, haleluya! Naseyinkonzweni zabo singalovi, size sithandazile, sinomthandazo ngalabantu abasha. Do you know ukuthi ebandleni kunama subject ongamele kukhulunywa ngazo ngathina? Subject of the Holy Spirit. Yes, sir. Subject of prayer. Yes, sir. That's why I'm so happy with this local church, Bathandekayo, by addressing these subjects. Eh? The subject of prayer, the subject of the ama subject lawo okufanele ukuthi noma kuthiwa i-leadership ayiwa ayihlelanga ukuthi ngawafundisa, ayi matter of must. Ayimpilo yebandla. Ibandla kumele kuphela unyaka ingazange ifakwe i-doctrine of the Holy Spirit. Akumele uphele unyaka ibandla lingazange li-encourage ethandazeni. Hallelujah. Because lama subject ayimpilo yebandla. Ibandla mazophila libe vibrant in the spirit, that church must be prayerful, that church must be spirit filled. Umbuzo obuzwe uPaul kuma disciples ase-Efesus ku chapter 19, book of Acts, othi selokhu nakholwa namthola uMoya oNgcwele, lo mbuzo is generational. Umbuzo ongakumele siyeke ukubuza as long abantu besasindiswa. Siyabonga, siyabona ukuthi sisindisiwe, uMoya oNgcwele umtholile. UPaul ukhuluma kuTimothy, but nivumele ngimane ngidivert, eh? Ngibuye ngidivert. uPaul uthi kuTimothy, "Timothy, izinto ozizwe kimi phakathi kofakazi abaningi." Niyazi lo verse angithi? Timothy 2:2, izinto, 2 Timothy chapter 2 verse 2, izinto, things that you have heard from me among many witnesses, uthi take the very same things, ayezinye, the very same things, uzedlulisele kwabanye abathembekileyo abaziba namandla okuyithatha zinjalo. Yes, hallelujah. Bayidlulisele futhi kwabanye. Lapho kuvela ama-generations azabe u-four. Number one, i-generation kaPaul; two, ekaTimothy; three, eyabathembekile from Timothy; four, eyabathembekile from kwabathembekile. Uthi Paul, the first generation, izinto ezokimi Timothy, second generation, zithathe udlulisele kwabathembekile, third generation, aboba namandla okuyithatha bayidlulisele kwabanye abathembekile, fourth generation. So into uma isurvive ama generations awu4, leyo nto besihlezi. But once into yahluleka ukutransit, idlule from, oh my God, you know why lama movements amakhulu kangaka aqale ngamandla, Faith Mission, Assemblies of God, hamba decline, kushoda abathembekile in the middle, abathatha izinto ongamele ishintshe. Kushoda abathembekile, kwasala abagadi beprocedure, kwashoda abantu abagadi izinto ezilethe iphini ebandleni, kwasala abagadi benqubo, kwasala abantu abanothando lwesonto, balahla ivision. Izinto, Timothy, awuzweki ngaye ezinye. Tenda for something uyidlusela abanye abathembekile. Ibandla lishoda ngama-faithful men, hayi abantu abacompromise amaqiniso okukholwa, abashumayela uthando, faithful men. There are many ministers, but there's a lack of faithful men, abantu abanganitsheli into eniyithandayo, abantu abanitshela into okufanele niyizwe, hayi ngoba niyithanda. Okay, abantu abanganitsheli into eniyithanda ukuyizwa, kodwa abanitshela into okufanele niyizwe. Faithful men. So manje izinto ezulwini, what are those things? Ngakhuluma ngama-sermons akhe? No, not sermons. Alikho ibandla lingasustainwa ngama-sermons. He is speaking about doctrinal beliefs, things that are commonly believed among the Christian community, izinto ezingumgogodla webandla, ama-doctrines ebandla. So njengoba namthola umoya kwabasefeso, the doctrine of the Holy Spirit is one of the doctrine that must be passed on to the next generation. Uma nje abantu besindiswa, this doctrine must be passed on. Now kufuneka abathembekileke abazomela lezo zinto. Yes, sir. So lama movement ke ayadecline because kusala abantu ababa nothando, lama founders abangayibamba ivision yama founders, bathanda oyibo baba babo, baluza ivision yobaba. Inkonzo ishoda ngama vision bearers. Khona abantu abangakubulala uma ukhuluma into ngoba kuphela, kodwa abanye abazi ukuthi ubheke wayiphuma bebhekile nevision yabo. They cannot tell. Bangafela isonto uma uthinta ama-systems alo, abakwazi ukuhlukanisa ama-systems nevision, ukuthi ama-systems izinto ey'shintshayo. Ivision ayishintshi, kodwa iyakhula. Nikhona kuthi la uqala udayisa iy'nkukhu, uyidayisela endlini, ivision iyakhula ukuthi okay, now akangithole indawo edrobheni. Same vision, but it's developing. Yiyo sadayisa zona iy'nkukhu, kodwa the vision is growing. Yes, sir. Manje baze babiza ama-systems, bawabize ney'khonkwane ama-systems, izimvaba zewayini noma sezindala bafuna no, ngeke sikhomozele lisha ngey'vaba endala. Vaba zewayini. Ingakho nje uma uNkulunkulu ethulula a new wine ngabantu abavusileyo, ziyaqhuma imvaba endala, uyabona lento, kube khona abantu ebandleni abanga-understand, abapersecutwayo ukuqhuma kwemvaba, ziyabhasta, azikwazi ukucontain what God is saying now. Ziyabhasta. Kuthiwa-ke uma uzama ukuthela iwayini elisha, ulifaka ey'vabeni endala, kuthiwa konakala konke, ziyaqhuma imvaba, newayini lichitheke. Sibe nabantu abaraiswa uNkulunkulu, abaphethe the message of the season, ziqhuma imvaba, nabo bachitheke, babe discouraged. Bekade bengama new wine skins with a fresh wine for the church. Kodwa kusho ukuthi ibandla lithele mindset endala. Nikhona, bathandekayo? Ilanguage nje yebandla libheke emathuneni, enye language yebandla libheke ema cemeteries, ithi asizange sikwenze lokhu kanje before. Okwazi lelo bandla is heading to ma cemeteries, liye emangcwabeni. God is progressive. And the word of God is a progressive revelation. Kunezinto ezila uma kukhulunywa about izinto ezintsha, a new revelation is not new thing outside the Bible. But God reveals new truth from the very same Bible. Izinto ezingazange zibuleke koBheki, uNkulunkulu azibule now. Lo maqiniso abizwa nge-present truth, iqiniso elikhona. Kuthiwa ibandla ke must be established in a present truth, ukuthi uNkulunkulu uthini manje, ngoba each and every generation has got a now word. uNkulunkulu wakhuluma mandulo ngabaprofethi nangendlela eningi, kodwa kuyimihla. So God keeps on speaking. Each and every generation has got a now word. Amen. Izinto ezizoyeni, Timothy. Awu madoda, uNkulunkulu akavuse abathembekile kuwo onke amagrupu komama. Bekhona omama abadala abathembekile abazotshela umakoti ukuthi awezi ukuphatha kuhlelo, sifuna ukubona uhlelo ngamandla. Hayi, lo angeze umfaka ko secretary, sisathandaza ngaye, akadle sona, kodwa kunelevela afike kuyona. Usho umama abadala abangabanga inqubo, ababambe izinto eziphethe impilo. Ngikhethe ingane zami, kodwa hayi, futhi labo mama abadala bayizethenjwa zebandla khona, abathandeka, noma bebodwa, umfundisi engekho, ama-elder engekho, bayakwazi nje ukuthi babazi izinto fanele zenzeke noma kumele zenzeke. Bayamtshela organize, cha, hayi, laba ume semthandazweni, ngoba asilona ibandla lamakomiti, sibandla likamoya. Sizani uba namakomiti sibe dry emoyeni? Phile emoyeni. Asilona ibandla lamakomiti. La ebandleni we must have daughters of Philip. Kuthiwa uPhilip wayenamadodakazi aprofethayo. We must have our own Esthers, Deborah. Kuthiwa uDeborah was a prophetess and a judge. Before soba namakomiti, ake sibe nabantu aba-vibrant, sibe nabantu aba-vibrant emoyeni, esibona omakoti becwila moya, sibona omakoti bethatha prophecies ebandleni. Before basaba ngosekretary, bafunda amaminithi, ake sibezwe beprofetha, bekhuluma ngey'limi, beletha ama-revelations. Khona bashada, nikhona abathandekayo? Singa-raise abantu abaformal, amanene namanenekazi, abantu abayimandayo, bengawazi amandla kaMoya Ingcwele. Ibandla likamoya leli, nikhona abathandekayo? This is not an organization, organism, spiritual body of Christ. Yes, sir. Hey, u-wrong ukuthi aqhamuke sebhala amaminithi, engazange aqhamuke ethandaza, engazange aqhamuke eprofethweni, engazange aqhamuke esenzwa uNkulunkulu, aqhamuke sebhala amaminithi. I know, ayihambi kanjalo, ayihambi kanjalo, ayihambi kanjalo. Asiqale sibezwe lapha emoyeni, asibezwe kuqala lapha emoyeni, benzani, ithini inkosi bona. Yezwana, bathandekayo. Uthini uNkulunkulu bona? Asibezwe, asibezwe benyakaza kumoya kuqala before sibafake ama portfolios, amakomiti. Am I against organization? No. Abantu abangafuni ukusizwa abasizwa ngoba bengafuni ukusizwa. And when I say change message, make no mistake, I'm not here to entertain you. You take it or you leave it. This is a life of the church. This is a life of the church. Our forefather abaBhengu, ma ebizwa uNkulunkulu, kazange akubona amakomiti, wabona iAfrika ibuyela kuNkulunkulu. Wayehlushwa nje uAfrika back to God. Ehlushwa ukubuyela kuThixo. Kwamthatha isikhathi ukuthi acabange ukuorganize umsebenzi kaNkulunkulu. Ipassion naye nayo. History tells. Kwawukuthi Africa ibuyele kuNkulunkulu. That is why wayengenandaba nama-formalities. Uma ekubona ukuthi ugcotshiwe noma unesiketi, ugqoke isiketi, wayekusebenzisa nje. Sitsheliwe ukuthi la ebandleni there were women who were apostolic eqala amabandla. Njengoba manje sekubakutshene nje, kuthiwa kutshene kekumiwe, kuthiwa ake sicabanga sibenza njani hamba besifazane, engathi ibandla lifika izolo, engathi sifika izolo, kambe sibenze njani? Engathi sifika izolo. Nona kunwaya amakhanda uma sikhuluma nge-community semntwini. That person is a worker. He must be given a platform, a conducive, a right platform for the grace that is upon him. Amen. There are two ladies ngale eNorthern KZN. Omunye usoka senkosini. uNkulunkulu bebasenza kakhulu indaba kaMoya Ngcwele. Bebefike ebandleni baqale Monday, kuyoshaya iSunday, bonke abantu sebeyaphefumuleka. Khuluma ngamantombazane. Ebelethe ebelesela idoctrine kaMoya. Ebelesela idoctrine kaHoly Spirit from Monday to Sunday. Ushaya Sunday nje, abanye la sebebona imbono, amavision phezulu. Behanjelwa inkosi. Amantombazane ebelesela. Amen. Mthakatho ba. Ubewitch. Khona simbone lo mthakathi sidile naye. Kahle kahle ubani lona? Ubani lo sifakele? Angasifuna sithole yena. Yesidile naye. Yezwa abathandekayo? Akusithina la. Akuthina abathandekayo. I've said, I'm not sure whether it was on Monday, ukuthi even ama quarterly meetings ethu, ama monthly meetings ethu, lezi nkonzo beziministerisha, bezikwazi ukusiza abazalwane abavela ama Christian point abangahanjahanjelwa, mabefika emakotweni babuye sebe full of fire. Amakoti bebasiza abantu abakuma Christian point ale kude, abaphila ngabodwana, mabefika enkotini bathola ikhoza likamoya, bangafiki business fundraising one way. Sure. Bathola ikhoza likamoya. Bebengabuyeli nengoma evuthayo eyokudansa, bebuya bekhuluma ngeyilimi, khuluma ngeyilimi. That's who we are, bathandekayo. That's who we are. Yes, sir. That's who we are. Even ama-committee ethu bekuba ngabantu abathandaza, amakomiti ebethandaza. Committee youth, committee intombi yomama. These people were prayerful people. Amen. Praise the Lord. So, inkosi ayisize sibuyele lapho, bathandekayo. We must go back to our basics. Amen. Uma ungakasizwa, sibekezelele. Ngoba ngeke siyishintshe le. Futhi asiyindawo. Hayi, asiyindawo. Wathi umunye, "Mayisho kanje uyahamba." Yohamba wena sikhona la. An assignment. Yes, sir. Nafanele bahambe mabe ngayifuni lento. Sikhona isikhathi abahamba manje. Behamba ngoba ningabafuni. Sefanele kuhambe mina engingayifuni into kaThixo. Ibandla lisendaweni yalo. Funeka ihambe nini? Funeka isini ukuthi nizalwa ubani nalethwa yini? Yo ngayifuni lento. Ngangena umnyama. Oh, Jesus. Ningobani nivelaphi? Nizalwa ubani? Labantu kuthiwa bakuthandaza kwamoya babhizi baqalaza ngathi kwenze into esitshenge endlini bavela bazalwa ubani? Bavela ngapha ama-local churches bakhuliswa obani? Abantu abangayazi move kamoya aba-allergic kwi-move ka-Holy Spirit. Uyazi ukuthi lama-local churches umuntu esekawahamba isihlangano ezithusayo bathandekayo. One local churches there was a man bekuthi mangabe kunyakaza endlini kunyakaza ukuthatha indawo izobe lisukume lenze ngathi ivula amawini nansi ya phuma umnyama ohlale emotweni nomfazi wakhe kuze kuphume inkonzo. Once bathi banyakaza bathi uma indlela engasebenzi ebandleni ibandla liyafuya ama-agents of darkness. Is either lo baba uzophuma uma kunyakaza into kaThixo endlini noma uphuma ngesikhathi se-altar call. That very serious moment umbona yena obephuma ngaloya mnyama. Siba nenkinga yabantu uma sefemoyeni. Bangene basiphathe babe ngama-elder bengazange balayitwe. Basiphathe. Basiphathe bengazange behlelwe ngamandla kaMoya oNgcwele. Now, before I close, but let me finish these signs. Say sign yokuqala traveling prayers is to pray for hours, ne? Sengithatha bafuna ngakho. Mfundisi wami uyaphelele egameni leNkosi. All right, number two, sufferings. Suffering, eh? And all these signs has got some scriptures bathandekayo. Lapha kwi-sign yokuqala esithe it's a long hours of prayer. UIsaiah 66 verse number 7. You will read it home. Amen. Amen. Number two, suffering. Asho sonke. Suffering. That is John chapter 16 verse number 21. When women are in the labor ward, they suffer all sorts of afflictions. Without suffering, there is no breakthrough. When you engage in travailing prayer, you may have to fast and sacrifice other pleasures. This is part of your labor experience. Amen. You need to suffer in fasting. Eh? Beyond its physical meaning, travail can also have psychological implications, as in the travail of the soul. Alibonke abantu. Travail of the soul. UIsaiah 53 verse number 11 usebenzisa igama ka-travail in reference to the agony of soul that Jesus will suffer. Yabona i-suffering kaKristu elapha yakuLuke 22 verse 44. Amen. Agony of soul. So, suffering is one of the signs of someone who is travailing. Amen. Ukusacrifice other pleasures. Bethi abantu be-enjoy TV, athi umuntu, "Not you at this time." You have to suffer. You have to fast food. Spend more time. Hallelujah. Those sacrifices owenzayo is all about suffering. Number three, pain, pain, pain. Asho sonke. Pain. Pain, yeah. That is Jeremiah 22, verse number 23. There is a lot of pain involved in having a baby. Eh? Amen. The pain of fasting and the pain of sacrifice are part of traveling prayers. Praise the Lord. Amanye ama-translations asebenzisa amagama ka-toil, such as toil, toil, eh? Kushikashikeka. Amanye asebenzisa u-labor, amanye asebenzisa u-anguish or labor pains. Amen. Labor pains. So, kune pain okumele udlule kuyona before you can give birth to something. Sure. Yes, sir. Amen. And imfino ebabayo leyo. Akubonga igama likaJesu. Ufanele enjoy. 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 You know what motivates you ukuthi ukwazi ukubekezela all these things? I-picture onayo at the end of the day. But into emotivate umama ukuthi aphushe, uvisualize umntwana. Sure. Uzibone sengonile. Fana nomuntu okwi-marathon. Into eyenza ukuthi umebanjwa amajaqamba athi keep on running. Sure. Uvisualize intambo eseshaya intambo lapha. Eish, my God. Uthe la kodwa ebele. Ingakho iBhayibheli lithi mina niphumile enkembeni balekani ningene. Bese uthi iJerusalem eniyakulo libe senhlizweni kuqala before nifike kulona. Lele senhlizweni kuyi-motivation yalelo yakulo. Sure. Amen. Hey. Hallelujah. Amen. Number 4, it is shame, ihlazo, shame. Sure. That is Psalms 7, verse number 14. Perhaps as you fast and pray, you may not look very attractive. Yabona nje uma umoya ongcwele esethe uyakuvondloza ngefasting. Esethe uyakuvondloza ngefasting. Tshintsha nowardrobe. Alibonke igama lenkosi. Yeah, you may lose some weight from fasting and waiting on the Lord. Lose some weight. Shall we go on? As you wait upon the Lord. There is a weight that you must lose as you wait. Amen. Lose weight in order to wait. Ba- Le weight ongafuni ukuyiluza izokwenza ungabi fit enough to wait upon. For you to wait upon, lose weight to wait upon. Sure. So losing your weight also speaks of your focus. Amen. But sometimes ukukhuleka nje, sometimes nokuthandaza without fasting, ukuthandaza nakho khona bathandekayo. And fasting ayishintshi uNkulunkulu idila nawe. It helps you. So ngenkathi fastile you tend to pay more attention. Yingakho kubalekile ukuthi ungavumi ukufasta kanti awuzokuthandaza. Hey. Because uyayilambisa lapho. Sure. That's right. So that's why uma uzofasta isikhathi eside you must prepare yourself. Sure. Nikhona bathandekayo? There must be preparation oyenza in advance, oyenza prior. Fanele uzofasta 7 days. Kune preparation for 2 years before uqale day 1. Kuno 3 days before you begin 7 days. No 3 days before or preparation. Usho ukuthi no 3 days before you prepare yourself ila uqala khona u-adjust ne-meal. Yeah, because you approach 7 days now. Eh? You eat more starch. Nathi uyakeka okunye. Ngibonga igama lenkosi. Yeah, uthi uqala ukuthandaza. Fanele ukuthandazele ukuthandaza. Amen. Uthandaza umthandazo uthandazela ukuthandaza. You prepare yourself physical and spiritual. Sure. Uma uwumuntu othanda o-Coca-Cola, othanda amakhofi, 3 days before 7 days, 3 days before 7 days uyawayeka amakhofi lawo. Ngoba le nto yenza ukuthi ikhanda li-strong, that what jump into fasting. Yo. Amen. Amen. You have to give yourself 3 days prior, adjusting yourself, drinking more water, uyeke yonke le nto ene-caffeine. Nikhona bathandekayo? Uthi eat more veggies and starch, because starch sihlala isikhathi eside emzimbeni womuntu. Amen. So ngingaqala usuku lokuqala le-fasting, alibonga igama kaJesu, umzimba wakho is prepared. Amen. And kufanele ukulindele futhi ukuthi uma uzothatha isikhathi eside ufastile, u2 days wokuqala wefasting, u2 days we-struggle, 2 days or 3 days uyastrugglisha la kwesikhathi, akuthandaze kahle, phathwe nayikhanda, uphuze ngathi ungaphalaza, uvomite. No, qhubeka kunga. Yes, sir. Umzimba usathukizanya ngesizulu, ngazi sithi so isizulu thukizanya, uthi hawu, ujwayele ukudla manje awudli, uyabona? Kanti kufanele udle, uphuze amanzi. So but uma kuphela u2 days uya adapta ukuthi oh, wasidli. That is why uqala uku-enjoy kahle fasting ngosuku lwesithathu, usuyakhuza ke, usungathatha even 21 days. Amen. Wawangena kwi-fasting, uma uthi uzama ukubreak kube ngathi eyi, sekuyisono kwakho ukubreak, ngasaseqhubeka, uzongathi sekuyisono ukudla, kwasekumnandi. And i-fasting, bathandekayo, it deals with izifo ey'thile. Kunezifo ongeke welapheke kuzo abantu in-fast. I-fasting iphinde ibe i-medication. You see la kukhona ama-benefits of fasting, benefits of fasting. Umuntu uma efastile ubenefita kabili, ubenefita physically and spiritually. Kunezifo ey'qedwa i-fasting. Nikhona bathandeka? As you fast properly, i-fasting, it breaks yokes in your body, yokes of sickness and disease. It gives you a fresh anointing after fasting. Uyabona, uyawuza umuntu ethi noma ngifunda iBhayibheli ngivethule, ngithule. Go and fast, go and fast. I-fasting is a revelation. Sometimes while we fasting you may not enjoy or benefit my revelation, kodwa after fasting, ngikhona bathandekayo, abuye ama revelations, abuye very strong, ubona izinto. iBhayibheli leli lishintshe, uthi ufunda isentence, ijike isentence le voice rhema. Rhema, uNkulunkulu akhulume nawe. Praise the Lord. Fasting, fasting, fasting. So that is the sign number 4, which is shame. Amen. Yabafuna abantu uMoya Ngcwele abazoba imkhovu la kuthandaza. Babe imkhovu la Moya Ngcwele. Number 5, tiredness, tiredness, khathala. You will read at home Isaiah 66 verse 8 to 9. You can get very tired as you pray fervently. Amen. Amen. If you are lazy, you cannot engage in travailing prayer. Umkhuleko lo travailer is different from Bible study. Is different from listening to a sermon. Yokuhle phansi ukungilalela nje, you suffer nothing. Alibonke igama leNkosi. It involves the physical effort of praying for hours. Amen. Amen. Moses became so tired in such a way that wadinga abantu ukuthi bamphakamise izandla, uHur noAaron. uJesu wathandaza 40 days, wafika isikhathi naye sokulamba. Amen. Amen. Yeah. Now, tiredness. And number 6, it is a hunger. Hunger, hunger, hunger. That is Matthew 4, verse 1 to 2. Listen, quoting. This is part of the price you pay as you wait on God. Do you think ukuthi owesifazane laphana in labor ward uma na avuka after some minute ethatha ama snacks, asnack abuyabuyele? She enjoys the hunger until it is all over. Noma ngayenza indlela, he must ensure that Amen. up until it is all over. Praise the Lord. Now the last one. It is the new baby who speaks of the result. Breakthrough. Amen. That is Genesis 38, verse 27. Labor and prayers always give rise to something new. As time passes, you will see that new thing is in your hands. And you begin to give glory to God. Alibonge igama kaJesu. Yeah, perhaps it can be ebandleni masithandaza. Our new baby can be a new fellowship. New fellowship. Sizwe that freshness ekhonzeni kwethu. After travailing prayer. New move of God. Uyayibona i-local church and there's experience i-freshness. Ekusebenzeni kaNkulunkulu. Umoya Oyingcwele esifaka to new dimensions because we are travailing la. They are travailing intercessors. Abantu abathandazayo. We have said akufanele ukuthi as a local church singayiboni imhlolo ekukhonzeni kwethu from January to December kuthuleke. Amen. Singasiboni izinto ezinhlo uNkulunkulu egilima phakathi kwethu. Akufanele. Kufanele local church nje, ima local church inama traveling intercessors. I local church edesi experience imhlolo. Ukwenza. Yabona ke local church iba newoza woza. Eh? Itsala abantu. Amen. Ngoba indawo le okumana kwenzeka izinto ezingavamile khona. Iprayer eyenza lokho. Ukuthi i-local church i-experience ukusebenza kukaNkulunkulu okungavamanga. Praise the Lord. You know what, bathandekayo? You know what, bathandekayo? Eh, Nkosi yami. Look here. Abantu uNkulunkulu abagcobile wabanikeza inkonzo ye-intercession. Those people baphila ekuthandazeni 24 hours. Ake ngenze mkhulu makukhonzwa. Kukhona ukuthandazela i-service. Nikhona, bathandekayo? Then we pray before kungena inkonzo, which is fine. Alibonke igama leNkosi. But here I'm talking ngabantu abathandaza inkonzo iqala iziyovala. Njengoba ngishumayela nje bayabile ekulweni. Bathandaza. Laba bantu bayakwazi ukudefeata iplan kaSathane. Ngoba njengoba ibandla sikwehlangana zokhonza nje, noSathane uya-assigna his own agents of darkness to hijack the service. Amadimoni, Nkosi yami, isikhathi esingekho manje sesiphele isikhathi. Besizobona ukuthi even inkonzo le yasepulpit bakushumayela. Sibona ukuthi ayibayo ne-importance yokuthi kubaluleke ngani ukuthi ithandazele. Ama-agents of darkness ayakwazi ukuyi-affecta ipulpit. Ngixoveke mangilanga phambili because of some spiritual attacks down there. And if there are no people abathandaza inkonzo iziyophuma, uNkulunkulu uyathembeka. Ngalokho bethandaza, uMoya Oyingcwele uyabadirecta abenze badiscerne basense ukuthi uzuyashumayela kodwa he is being attacked. Lalela, laba abathandazayo, same thing applies, bayakwazi nabo inkonzo ukuyi-influencer. They can influence the service njengoba ama-agents of darkness nawo ayakwazi uku-influence service ingayi inkonzo nakumele iye khona. Kuyezwakala, abathandekayo? Na abantu abathandazayo bayakwazi. Ehijackiwe, bayibuyise back. Bayakwazi abantu abathandazayo ukungenza ngila epulpit ngiyithole sengiprofetha. Glory to Jesus. Ngikhona abathandekayo, ngingemprofethi, kodwa iprayer abayenzayo ingenze ngibe prophetic. Sometimes I will leave my note, ngihamba kwi-dimension ye-prophetic and releasing some prophetic utterances. Hayi, ngoba lokho kuvela kimi, it's an effect of an intercession. Lalelani bathandekayo, lalelani, lalelani, lalelani. Ibandla elinabantu abathandazayo liyakwazi ukuyijika le ndaba. Once wama la, you are forced to be in line with God's agenda for the day. Can I repeat myself? Once you step here, le ndawo ithandazela, you are forced. Vele i-power of intercession, i-power of intercession, glory to Jesus, izokwenza ube aligned with God's agenda. Glory to Jesus, hallelujah. Now izinto uSathana ayithumelayo ebandleni uma izohijack service ziyafeyila if there is a strong anointing of intercession in the house. Ngizoyithiwa sengiprofetha, sengikhuluma inhliziyo kaNkulunkulu. Ngizoyithiwa sengibeka abantu izandla baphile, sengikhasa amadimoni. Ngikhona bathandekayo, because as ngimi la uNkulunkulu through i-prayer eyenziwa ngabazalwane ngiyembatha. Glory to Jesus. Kwembatha izithunywa zikaSawuli, zithunywa uSawuli ukuba ziyofuna uDavide, kanti uDavide usevukeni labaprofethi, kuyaprofethwa laphaya. Zathi mazithi turn into that place, zakhohlwa i-agenda, zafike zaprofetha, zakhohlwa ukuthi ithumweni, zajoyina i-agenda kaNkulunkulu, zafike zaprofetha nazo. Wathumela, waze wathumela three times. Let me tell you something, uthe bangabe kuza yena-ke manje uSaul ebona ukuthi ababuyi bonke laba bantu, kwaba worse yena. IBhayibheli waprofetha eseza. Ha, nikhona abathandekayo? Waprofetha eseza. Uthe mayifika la, wagumula wanqunu, waprofetha the whole night naked, ebanjwe ngamandla, the prophetic anointing. Oh, lamashanta laba. Nikhona abathandekayo? Awabuye amandla ebandla, awabuye amandla ebandla, ayibuye inkazimulo. Ake simeni ngezinyawo, siyathandaza. Gondali masuka phana. Awabuye amandla ebandla, azobuya ngabantu abazoze-engage emthandazweni. Khonta phana khula bashanda. Singawavala amehlo, siphakamise izandla zethu. Akhona amandla engiwezwayo. UNkulunkulu is here bathandekayo. Amelona lowo athi, "Moya wengcwele, use me." Shantala baba baba. Pray, open your mouth. Hey, play my